ДайтталгӀа бахьана. ШарӀ Ӏилма Ӏамочун сагӀа далар. Маликан кӀант Анаса, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина, АллахӀан элчан хенахь, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, вехаш ши ваша хилла. Цу шиннах цхьаъ даима а пайхамарра, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, волчу лелаш хилла, ткъа шолгӀаниг шен корматаллица хене вала хӀума йоккхуш хилла. Мухха а цкъа болх бечо хене вала хӀума йоккхуш вац аьлла, шен вешина арз дина пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. ТӀаккха пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла цуьнга: «Дера хӀета а, хьуна рицкъ и бахьанехь луш хила тарлуш ма ду». ШарӀ Ӏилма Ӏамочун сагӀа даларан пайданаш. Ӏилма лоьхуш волу мутаӀелиман шен Ӏилма лахаран некъ цуьнга дӀабахьийта гӀо дар уггара а хьалха сагатдан дезачух ду. Цундела нагахь санна цхьамма Ӏилма лоьхучу мутаӀелиман гӀо дахь, йоккха сатуьйсийла ю цу мутаӀелиман санна ял оцу гӀо динчунна а хиларе, хӀунда аьлча цо гӀо дар бахьана долуш кхочушбан цуьнга шен Ӏилман некъ, цо оьшург нисдина, Ӏилма лаха кечвина, новкъа ваьккхича санна хуьлу иза. Марха дастийначунна и марха кхаьбначунна санна ял хуьлуш ма-хиллара, цундела Ӏилма лоьхучунна санна ял хиларе сатуьйсийла ю цо гӀо динчунна а. Дуьххьарниг. ШарӀ Ӏилма Ӏамочун сагӀа делча йоккха ял хуьлу, хӀунда аьлча и Ӏилма Ӏамочун хуьлуш болу мелан дакъа кхочу сагӀа деллачунна а. АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: «Кхинарг диканна тӀе нисвинарг а и дика ша динарг санна ву». АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, кхин а аьлла: «Кхинаш диканна тӀе нисбинчунна и диканиг динчарна санна ял хир ю». АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, кхин а аьлла: «Адамаш нийса новкъа кхайкхинчунна цунна тӀехь мел хӀиттинчарна хуьлуш йолу ял хир ю, царна шайна хуьлуш йолу ял жима а ца луш. Ткъа адамаш тиларе кхайкхинчунна цунна тӀехь мел хӀиттинчарна хуьлуш долу къа хир ду, царна шайна хуьлуш долу къа жима а ца луш». Кхин а аьлла АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «АллахӀан новкъахь гӀазоте ваха баьхьо кечвинчо ша дакъа лаьцна гӀазотехь. ГӀазоте араваьллачун метта цуьнан доьзалан гӀайгӀа бинчо ша гӀазотехь дакъа лаьцна». Кхин а аьлла АллахӀан элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «Марха долчуьнга марха дастийначунна марха кхаьбначунна санна ял хир ю, марха кхаьбначун ял эша а ца еш».